media friend, joto phainaino, tini media rokni bisingtwi Tripura hani joto football premi, football no hamjaknai tei thwngnai joto takhukno kaisa big announce khainani muchungo. Tini ani loge phai sok phaijak chini EM Sport and Youth Affairs ni, teibo phai sok phaijak EM ARDD Health, teibo phai sok phaijak chini EM Fisheries, teibo phainai rokno jotono hambai. Khwna chini Tripura hasteo emon kaisa laibuma swijaknani thang tongo, tani hinkhe Tripura ni ha o tabuk swk jora football thwng kwrwng, India ni football thwng kwrwng ni bisingo khoroksa tei India football team ni captain Baichung Bhutia chini hasteo phaiwi Khumulwngo thangnai. Khumulwngo thangwi bo udbodhon khai rwnai chini final match no, boni yakung ni lathi rwmani bisingtwi chini final match football thwngjaknai. Ompi sub zone ni, Gomti zone ni Ompi sub zone tei West zone ni Khumulwng sub zone ni player rok under 19 player rok khwna final match wngkha. Final match o je kwplai wngnai 3 lakh, tei second wngnai 1.5 lakh, tei third position o jara tongnai borok 75,000 khlaiwi manai. Teibo man of the match tongnai, best player tongnai, best scorer tongnai, best goalkeeper tongnai, best striker tongnai. Hingkhe omo hai khe chwng oroni best performance khainai rokno bo chwng award rwnai. Hingkhe omo hai kaisa big ayojon, kotorma kaisa onusthan khwnani 2ta tamani jorao wngnani thang tongo. Hingkhe ang koinai muchungo sara Tripura ni joto football no naithokjaknai, football thwngnai joto takhurokno phaiwi Baichung Bhutia bai baksa naiphaiwi manjaknani bagwi. Chini main football TFL, Tripura Football League khaimani aim and object hingkhe chini Tiprasa rokni bisingo drug bai chaloknani bagwi. Karon chini phainai generation chini youth hingkhe chini dophani, chini society ni, chini hani, chini rajyoni bekreng hwnjago. Kintu o chini bekreng hwnjaknai chini society ni, bo se drug bai gwdalwi thangkha, phekmani bai gwdal thangkha. Hingkhe chini bobisot ni bangwi mungsa kwrwi. Ani bangwi bubagra uansuk kha, drug bai chalonani nangnai, kephek bai chalonani nangnai chini jubo somaj rokno. Hingkhe chwng chini TTAADC ni saktharmung bai kaisa chini limit amount ni bising, limit fund ni bising phano chwng chini Tiprasa je football thwngnai rokno borokni career swnamnani bagwi chwng porikolpona nahai tongo, chwng sport council bo khai tongo. Chini Tiprasa rokni bisingo football kwrwng kwbangma tongo, Baichung Bhutia wngmani jak kwbangma tongo, nini Maradona wngmani jak kwbangma tongo, nini Ronaldinho hai player kaham kaham wngmani kwbangma tongo. Chwng wngwi maya wngmani karon hinkhe chini scope kwrwi. Hinkhe chwng tabuk ADC haphang borokni scope chwng swnamnani bagwi yapri sewi tongo. Borokni bobisotno swnamnani yapri sewi tongo. Karon football thwngwi boni life no kisa over age wngkha. 30 bosor, 35 bosor kakha hinkhe borok je football thwngwi thangnai rok borokni career lama kwrwi wngwi thango, aphar thagwi thango. Borok naki rubber danai, na buini labour wngnai, na football thwngnai, borokni bobisot ekdom hamya wngwi thango. Hinkhe je football thwngwi phainai rokni career swnamnani bagwi chwng ADC haphang saktharwi tongo. Khwna ni o thwngmungni bisingtwi je best performance wngnai rok, best player tongnai rokno, borokno chwng selection khlaijaknai phainai salo, teibo kaham coaching khlaiwi borokni bobisot swnamnani bagwi chwng step nanai. Hinkhe ang omono koinai muchungo khwnani o football final match chini Baichung Bhutia phai tongo Bharat ha kotorni football team ni captain, ex captain, bo chini hasteo phai tongo mani chwng belai proud wngnani nango. Belai proud, belai gorbo wngnani nango. Tani hinkhe chini kaisa chikon tei haste no tabok Bharat borshoni lukurok jotono naiwi tongo. Karon Baichung Bhutia hai mane well known face India ni, ebong international well known face chini bwskango phai tongo, mane Khumulwng digi joto tabok nahor lainai. Bharat borshoni borok rok Tripura, Tripura ni Khumulwngo hwnwi khwna nahorwi tongnai. Hinkhe o jaga nirok bo haino chini je football thwngnai, thwng kwrwngno chajaknai, naithokjaknai borok hai nwng phaibai jadi. Jotono hambai. Sir, ang kaisa swngno khe khwnano je khelano phunukgo TTAADC haphangni bukhuk twi. TTAADC Sport and Youth Affairs bai sakthajagwi tongo. TTAADC haphangni bukhuk muchung gana thangwi tongo hwnkhe TTAADC ICD department hwnkhe amtwi khe TV channel, newspaper rokno ad rinani amtwi niyom thore tong. Chwng puila o to ad rok rwkha, TTAADC haphang ICD department hoite TFL no ad rok khlaikha. Tabok chwng ad rok rwani bagwi sakthar phano somoi short ni bagwi chwng khai manliya, tani hinkhe chini chief guest, chini Baichung Bhutia no chwng manani bagwi swkangni simi confirm wngya tarik. Hinkhe chwng hothat khe tarik thikma khaio, hani bagwi ad rok prepare khaimayani bagwi chwng ad rok rwi manliya. Phainai salo chwng advance jodi somoi mawi confirmation ma khai hinkhe chwng obosoi ad rok rwnai.